Mae'n debyg eich bod yn meddwl, beth yw'r manteision i astudio Bagloriaeth Sgiliau Cymru Uwch? Wel, mae'n syml. Mae'r cymhwyster lefel 3 newydd a chyffroes hwn yn cefnogi myfyrwyr i ddod yn ddinasyddion effeithiol, gyfrifol a gweithgar. Mae'n rhoi'r sgiliau sydd eu hangen arnoch ar gyfer astudiaethau yn y dyfodol ac i ymuno'n llwyddiannus ar farchnad swyddi. Dyluniwyd y cymhwyster hwn yn bennaf ar gyfer myfyrwyr 16-19 oed, a gellir ei sefyll ochr yn ochr a chymhwysterau lefel 3 eraill gan gynnwys safon uwch a chymhwysterau galwedigaethol. Yn ystod eich cyfnod astudio, byddwch chi'n datblygu amrywiaeth o sgiliau sy'n hynod ddeniadol i gyflogwyr, colegau a phrifysgolion. Mae'r sgiliau cyfannol hyn yn cynnwys cynllunio a threfnu, meddwl yn feirniadol a datrys problemau, creadigrwydd ac arloesi, ac effeithiolrwydd personol, a sgiliau mewnblanedig, sy'n cynnwys llythrennedd, rhifedd a chymhwysedd digidol. Felly beth yn union yr ydych chi'n mynd i fod yn gweithio arno? Mae'r cwrs 2 flynedd yn cynnwys 3 phrosiect, lle byddwch chi'n datblygu ac yn cymhwyso amrywiaeth o sgiliau cyfannol a sgiliau mewnblanedig. Mae'r prosiect cymuned byd-eang yn rhoi'r cyfle i chi astudio mater byd-eang ac i ymchwilio iddo, rhannu eich gwybodaeth ag eraill a chymryd rhan mewn gweithgarwch cymunedol. Prosiect cyrchfannau'r dyfodol. Yma byddwch chi'n archwilio eich nodau bywyd a sut byddwch chi'n anelu i gyflawni hyn. Ac yn rhan o'r prosiect unigol, byddwch chi'n cynllunio, rheoli ac ymchwilio i bwnc sy'n gysylltiedig â'ch addysg neu eich deheuad gyrfa yn y dyfodol. Hyn oll wrth greu traethawd hir ysgrifenedig neu arteffact. Ond sut mae hyn i gyd yn cael ei asesu? Wel, trwy ddangos eich cymhwysiad o'r sgiliau trwy gyfres o'r dasgau. Mae'r prosiectau cymuned byd-eang a chyrchfannau'r dyfodol yn werth 25% o gyfanswm gwerth y cymhwyster, tra mae'ch prosiect unigol yn cyfrannu 50% a dradd y cymhwyster yn gyffredinol. Gellir sefyll asesiadau drwy gydol y cwrs 2 flynedd o hyd. Ond mae'n debygol iawn y byddwch yn cwblhau'r prosiect unigol yn ystod eich ail flwyddyn. Felly nawr ydych chi'n meddwl, sut bydd hyn i gyd yn fy helpu i? Bydd datblygu'r sgiliau a'r ymddygiadau hyn drwy gwblhau Bagloriaeth Sgiliau Cymru Uwch yn cynnig amrediad eang o gyfleoedd cyffroes i chi, gan gynnwys sylfaen i astudio nifer o gyrsiau prifysgol, dilyniant i'r lefel nesaf o gymhwysterau galwedigaethol neu gyflogaeth. Bydd Bagloriaeth Sgiliau Cymru Uwch yn eich helpu i lunio eich taith academaidd ac yn rhoi'r offer a'r adnoddau sydd ei hangen arnoch i lwyddo yn y byd proffesiynol.